Awe ta un dia importante, 40 aña di Setar. Pa nos esei ker men un fundeshi, un kompania ku un fundeshi fuerte. Banda esei un kompania tambe kla pa futuro. Mi ta kumsa ku e parti teknológiko. Loke kompania a hasi den e último 40 aña ta eigentlik básikamente sali fin un kompania ku Aimee kumsa 36 aña pasá. Ayer mas di 36 aña servisio di Setar. Anto loke ta ta ke men ta básikamente unda ku mi ta kòrda bo tin un telefon i kas, un waya i bo tin e tema ta tin fax, ami mes kasi no a mak mei telex i yamada internashonal. Setar tabata telekomunikasi un 40 un 36 aña pasá ora mi a kuminsá. Awe, mi ta kere nos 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 tur sa ripará kiko ta. Awe tin un kompania ku na 93 o 94 a bin ku selular, na 95 el a bin ku internet, despues el a drecha e selular bani aña 2000 el a bai ku GSM, a bin ku aña 2011, 17, 2007 nei ku 3G, 13 LTE i na final nos a touch riba dje tambe, 24 nos a kuminsá ku 5G. Ke men esei ta e parti ei pa pa loke ta desaroyo di e loke se yama e fixed netwerk mes e den moda di boka di pueblo di bis'é telefon di kas. El a bira telefon di kas esei nos di hopi aña sin invester den dje nos a bai riba mas riba cable bos por ripara despues awor nos ta besi ku fiber ke men e kambionan tabata drastiko e parti teknologiko mi no papia ainda di e parti di loke a pasa den e kompania tambe pa loke ta patras. Automatisashon, sistemanan di kobransa nobo, tur eseinan a tuma lugá di esei. Kambionan drástiko ku e por bisa ku a duna nos e fundeshi den nos bista fuerte ku nos tin awe komo Setar. I tin ora mi ta purba splik'é tambe, tin ora te asta na na un suma pa boso komprondé di kin so pian di dje. Ma para kalkulá un rato, e kompania aki den ultimo den e 40 aña nei a investí riba, manera mi ta kalkul'é, riba Un miliard di florin. Awor kita un miliard ta uno ku nuebe sero. Pa bo tin un idea di kiko a pasa den tur e aña. I e gran parti di e suma ei no a bin di fiansa, a bin di loke ku ta entrada ku e kompania a generá. Pero esei ta nifiká a duna nos e e posibilidat awe nos por bisa ku nos tin e fundeshi fuerte pa e kompania, pa duna un bista mesora kuantu plaka mester pa bo por drei un kompania di telekomunikashon muy grandi manera Setar. Pasobra ei loke nos ta hasiendo tur e kosnan aki ta pa nos generá, duna e klientenan e posibilidat, pasobra ei nos no usa e palabra ei, pero nos komo Setar Badi ta kreando konekshon, nos ta enable new business opportunities pa Aruba. Di hende na kas, esei ta suma importante, duna e posibilidat di haya mas informashon, haya mas entertainment, hasi tur kos ku nan kier i tambe pa hasi nan business mas. Eficiente, mas moderno y pa anos Aruba full como pais no keda atras. Esey ta nos intencion, ta enable new possibilities pa e isla kinan. E loke e compania a bira y a nifica pa nos pais. Mi ke men e ta un e ta un no brainer pa bisa cu economia awendia ta depende asina hopi di telecomunicacion. It's obvious. Pero imaginá bo ku nos no ta tin e teknologia ei no solamente pa ekonomia, pa enseñansa, pa salubridat, pa komunikashon den hustisia, you name it, kua área ku ta di bida teknologia di telekomunikashon ta dominante. I den na pa nos na Aruba Setar ta krusial, inimaginabel ku e no t'ei. E. Na Roland, na board, na miembronan di directiva, na personal, na tur e companianan cu di un forma of otro a contribui na e desaroyo di telecomunicacion, especialmente di Setar, den nomber di gobierno di Aruba y mi ta kere mi por bisa den nomber di pueblo di Aruba, danki. Bo ke bosonan a haci pa nos pais Ta inimaginabel y den e periodo di 40 aña loke nos a logra ta enorme. Y djis Rolando a menciona 40 aña, 40 aña Status Aparte. E idea cu Aruba lo a tuma Status Aparte, e idea cu Aruba. lo tin su propio banco central, su propio moneda, su propio hospital y maneha riba su mes, su propio compania di telecomunicacion, coy dos departamento, un di gobierno central y un gobierno insular y traha un compania cu awe yama Setar. Mayoria di hende, y esunnan tiki mas yong manera señor Daal ta corda, cu nan no a kere cu nos no por. Hulanda a kere cu nos no lo por. Nan, mi ke men, mi ta corda e articulo, nan ta bisa gewoon, het wordt een grote mislukking. Aruba lo a bira algo inmanehabel. Hulanda mester a keda envolvi pa sigura cu nos cos no bay bay fey man. Ata nos 40 aña despues. Ata nos cu un compania manera Setar cu e tempo ey niun hende a imagina. Ata nos cu un pais stabil, creciente, exitoso, ups and downs, manera tur parti di mundo, pero un pais cu nos por ta orguyoso di dje. Nos tur a prueba cu nos por como pais. Y bosonan a prueba cu e compania cu nan a pensa cu no lo ta posibel, awe ta existi. Den nomber di nos tur, tur cu ta biba na Aruba, danki. Danki, Rolando.